María Purísima. Sin pecado concebida. Padre, traigo algo gordo. Y me va a costar arrancar. Pues yo me he traído una estola de las más grandes. ¿Crees que será suficiente? Mire, he hecho una tontería muy grande. Bueno, no, he estado a punto de hacerla. Pero al final no pasó nada. Pero estaba decidido a hacerla. Vaya, y no la hice gracias a... Y si la llego a hacer, si la hago, hubiera podido ser un problema grande. Pero a ver, hijo, a ver. Mira, empecemos de nuevo. Ave María Purísima. Perdone, sin pecado concebida. Mire, es que hay una chica de mi edad que me gusta mucho, pero nunca me he consentido nada malo acerca de ella, ¿eh? Ni un mal pensamiento siquiera, se lo juro. Y ayer, en el botellón de la playa, pues me dieron ganas por un momento de bailar con ella, pero en mal plan, ¿sabe? Besarla y tocarla y... bueno, en fin. Diego, ¿tú quieres de verdad a esa chica? Sí, pero eso se lo cuento luego, ¿vale? Bueno, sigue. No bebo casi nunca. Las carreras, ¿sabe? Pero me puse a mezclar y a beber como un idiota. Me parecía que mis amigos se burlaban de mí porque... no me atrevía con esa tía y... perdone por lo de tía. Con esa chica. La fiesta había empezado bien. Bailábamos y eso. Hasta que me puse a beber como un imbécil. Y no sé qué tendría en los ojos cuando me abalancé hacia donde estaban las chicas. Pero estaba loco. Estaba como un toro. Como un animal en celo. Pues sí. Pero ahí acabó la cosa. Un amigo mío me paró los pies. Dios te ha tenido de su mano y tienes unos amigos estupendos. Ya, pero me hubiera gustado estrangularle. Tampoco te viene mal que alguien refrene tu orgullo. Y más si estaba sacando los pies del tiesto, ¿no crees? Ya. Y lo de la chica es un pecado gordo, ¿no? Sí que es gordo, como dices. A veces le hacemos o le podemos hacer mucho daño a las personas que más queremos. Y mira, no sé si sabes que emborracharse es un pecado contra el quinto mandamiento. ¿El de no matar? Sí, el quinto, no matarás. Porque bebiendo matas la imagen de Dios que hay en ti. Tú eres hijo de Dios y amado suyo. Él te da toda la fuerza de su gracia. Está en ti y en tus cosas, porque eres suyo y él tuyo. Y todo eso se va al traste cuando pierdes el dominio de ti y te quedas reducido a un animalito sin conciencia. Porque entonces cualquier bobada te puede revolcar por el suelo. Ya no eres nadie. Ah. Entonces la culpa es de la bebida, ¿no? No, hijo, no. La culpa es tuya.
Bueno, ya voy entendiendo cosas. Pero eso no quiere decir nada, ¿eh? Qué pesadito te pones cuando te da la gana. Mira, Diego, es tu vida. Yo ya hice mis elecciones en su día. Vale, vale, pero es que todavía a veces me da mal rollo eso de sentirme atado a nada. Y dale. En fin, que ahora tengo que arreglar las cosas porque dos de las personas que más quiero creen que soy un capullo. Pues sí, y más te vale hacerlo pronto, o el capullo florecerá. ¿Eh? Sacerdote, suena fuerte. Bueno, es una posibilidad, aunque bastante probable, creo. Quiero darte esto si me prometes que la llevarás contigo. No, Teresa, no me hagas un regalo ahora, que me hundes. Pero no seas bobo, tío. No es para que te hundas, sino para que te proteja y te ayude a ser el mejor cura del mundo. Pero, ¿tú en verdad crees que yo voy a ser cura? Pues claro, hombre, para eso te la doy. Te protegerá de los malos. Oh, my love will fly to you each night on end. Cura, tío. Qué fuerte. Vale, tío, es que no hay nada seguro. Que no, que no, que mola mazo. Así me podrás poner penitencias pequeñitas. Oye, tío, mira, podrías ponerte unas gafas de sol. Tipo Matrix, ¿sabes? Te quedaría más profesional, ¿no? O algo así. Espera. Ole. No, no, tú no podrías hacer Matrix, no cabrías por el teléfono. Buenos días. La ola de calor que asedia estos días la península está contribuyendo al aumento de las reservas de energía solar. Parece que de seguir así podrían almacenarse cantidades suficientes como para aguantar todo el invierno. Asimismo, los embalses de la región registran un 60%. God bless mommy in matchbox cars. God bless dad and thanks for the stars. God hears amen wherever we